Baru kitai ba ruai rumah panjai nyadi ditu kitai bekunsi ke jerita, jerita tuai baka Pinga Tuai, jerita jenaka, vlog enggau pengawa ke bukai pengawa bekebun tanam tupi. Aaa ditu mega kitai bekunsi ke sekeda jerita, jerita adat asal main kitai Iban pasal ngintu burung. Nyadi sekali tu aku begulai enggau apai aaa kitai ka ninga ka penerang ari apai mengkeni enti chara kitai ngintu burung. Nitar. Au nyadi mayuh ti sebut kita dulu tadi inya tadi baka uhh burung bukai baka ular tauka bayak tauka kijang tama rumah tauka manyi au tauka punggu udah disebut magang enti sema baka burung nitar tu lalu uhh baka ni chara ngintu iya. Okey kitai minta apai nerang madah iya. Uhh terima kasih nyadi pasal burung tu sigi mayuh kitai udah burung tu sepenguji. Enggau Petara nguji ati kitai. Ari nya kitai tadi enda tau enda kempang ngintu iya. Ke satu tu iya ke sebut betul agi nya tu nganak menyadi aku empu udah diguna aku deh. Tang iya manggil aku ngintu meri nya makai. Beketu ku chara iya. Nyadi. Kayu nya suba iya iya pemadu besai. Dikumbai orang nemu pemesai ukai dua dua tiga semerap pemesai nya tang enda ditebang tang kayu nya udah nyadi punggu. Ba umai. Aaa tang kayu iya ke nyadi punggu tu dumai iya kedingi umai iya sekali. Aaa nyadi. Sentang nya tadi umai nya udah ditebas udah semua udah ditebang iya nyuh rangkai reban. Kuah rangkai reban tu tadi enda bukai bukai iya meh uhh nyitar tu tadi mangka ka kayu besai nya. Mangka kayu ke besai nya alu nyadi api. Nyadi api baka nya alu udah nya lemai nyitar nya pansut. Anu dempa api semalam malam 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 nya. Umai ah. Ha ka. Ha. Umai nya tadi. Umai nya dempa api punggu dempa api engka nya. Umai engka nya ga api. Oh nadai nyerarai ngagai Nadai umai nyerarai ngagai orang. Oh. Nya umai ya tengah. Umai ya tengah. Enda ga pakai umai orang tu. Tengah enda. Enda enda. Ba ya nya nya. Ngenang ke nya kemari aku tu maya nya bisi ngembuah lada. Keduai indu tuai aku tu tadi. Muai lada tumu meh pagi bedau makai. Au nyu da kebun din. Maya ke lada aku nya benung mansau maya nya. Udah nya peda aku datai ha nyadi aku ingat. Nyadi iya alu nanya pasal ngitar ke mangka kumai iya alu nyadi api alu makai reban iya. Em alu tau ditugal umai. Au manah pia ku aku. Tang ni ni bah deh tusi ne ditu nerumah lagi deh nusi bilik deh empu pia ku aku ni. Ari nya pulai datai da bilik iya tusi iya beketu ka au nyitar mayuh meh bala dia penuh mega bilik nya. Nya iya ke nusi nya aku lalu madah ka beketu manah. Tu meh ngayuh tuah, ngayuh limpah, ngayuh laba, ngayuh pala dewan ku aku semua muar deh dini. Aku tu ngayuh tuai diri nadai nemu burung masa tu ku aku nganu iya. Tu raja burung alai tu ku aku nganu iya. Tang ti anang bangat ngenyali ka ti bisi belanja beli kai babi, manuk agi piring mayuh baka. Beda meh nya kami aru nurun ngintu nya tadi. Mayuh meh. Ngintu kumai kin ai. Ngintu kumai. Kumai. Udah nya ku aku nganu sida iya ulih burung tu tinggi. Gaga ke ti nya ka aku kai ti nya. Nama piring ti tali marau. Ka tali marau kata ka aku kayu giga ke tak tinggi. Piring kita tinggi iti nya gaga. Digiga ke sida kayu nya duduk duduk ke dia. Tali nya sega kiru. Oh gaga tali. Gaga tali marau. Nya sigi burung tinggi. Bepun kayu. Ari nya iya mudah utai nya kami enta lalu miring. Piring burung nya tadi sigi Besai ga piring burung lapan lalu sambut ditu lapan ga mun nyambut di baruh tu. Udah nya tadi enggau kita ngudah ketuah nya tadi piring siti da tah nya piring lapan mega nya deh deh gaga empu iya bunga kitu ke baruh kitu. Hmm. Jadi ngau nyambuk ditu ada lapan ga. Piring. Ari nya tai lalu bunuh babi dia. Hmm, ari nya miau aku ke miau ukai nya bisi ka. Hmm. Nyadi ngangau ketuah burung tuah tenung tu. Orang ke deka ngau ke tu ukai orang ngapa ukai orang saja. Orang ari langit mit mesei kepit ngagai tanggi orang dalam benang mesei bulang tegut taji sida keling sebunga nyuing sida laja sebunga nyubok jawa. Orang tau aaa padi tau puli tau asi tau ai tau duit batu ringgit nganyung tuah batu limpah. Pia nya ku kitai. Udah puru ditu udah datai udah sangkai mega. Udah datai meh kami tu. Pia ku orang aaa ati kita udah datai datai tuah limpah ngasih unit au kita anah kah ngapa nya kah aja engkah piring engkah daging engkah bejarak engkah gila. Udah nya tadi nama udah nya tadi anu dibunuh meh manuk nya tadi. Udah nya tadi lalu dikebuk ke tanah dia lalu dibai engkah ba piring iya ke ngan kitai tu tadi. Ngan kitai pen kitai tu semilan. Mesti ka ti nya. Anu nya tadi alu dibai peda ke rumah. Tadi rumah ditu mesai nya baru. Enda enda bebai ke pelutan nya tadi neh. Alu bai. Api tu sigi dibai. Api ari ungun ke api ke idup ngitar nya. Ngitar tadi mesti dibai. Ya. Dibai. Em. Alu ku aku nganu iya. Nyadi beras dek ku aku sekawak ke deh setachuk. Alah tachuk nya ka sekali deh nyumai aaa tujuh leka sekali deh nyumai tujuh leka sekali deh nyumai tujuh leka. Tang nya anak mai orang makai kita sebilik aja. Berapa pengelama antara? Aaa enda nemu pengelama pengabis tachuk nya. Pengabis tachuk nya. Api nya ngetau padam nya. Berapa hari api ngetau padam? Lama nya. Engka lebih seminggu. Ngiang suba. Ngiang suba. Didup lama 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 lama. Nya kena iya nyumai asing nya deh. Enda tau padang nya. Semua barang semua udah ambih ati bekenyang mari nya ada nempa sida sebila bela lama nya orang enda tau enggau makai nya deh. Semua tusun burung nya tadi bekenyang ga baka ke udah udah nya berega megang meh bilik kitai awak ke tuah. Limpah enda nyau enda lepau enda midang enda lelang ke dia magang-magang. Lebih angai tubuh iya tubuh tubuh anak tubuh anak uchu iya ila. Alu ngibun tuah ngibun limpah nya alu sampai uchit uyat iya pia ku nya. Sampi kitai. Ari nya diatu nya nya pengidup iya lebih iya nyau anak iya ngulih ka duit. Lebih anak kada anak uchu iya ga ila. Kira mujur meh pengidup iya diatu. Mujur. Iya kitai bela tu nadai baka iya mujur. Nadai baka iya. Nya chara kitai ngintu burung nitar neh. Burung nitar. Kira ke burung tinggi. Burung tinggi. Pengebih burung amat nya. Pengebih besai. Nyadi Tu burung anak menyadi ku empu diatu nya. Au senang murun nya duit pin mayuh ga. Au ati utai asai ai nya bah kira nya senang iya ngudah ke nya. Nyadi semua anak iya pamai bekerja tadi senang magang iya keh ngugi ke orang tadi. Nya bulih duit ga. Au. Nyadi nya meh chara kitai ngintu burung nitar. Nyadi burung nitar tu jarang meh didinga enti kita bisi uhh nama nya tadi ninga ti beketo uhh nya siti ari chara ngintu iya. Aku enda madah ngapai tu sigi betul engka bisi chara bukai. Enti kita bisi chara bukai tu tadi tau padah ke komen kita dia meh kini chara kita ngintu burung nitar inya siti ari burung ti tikas ti tinggi ba pengarap kitai Iban. Au. Nyadi utai tu deh kenang awak ke pegila lusa bala nembiak rebak dudi tau nemu meka ni daya asal kitai Iban dulu kelia sebedau kitai bisi pengarap ngintu burung awak ke pengidup kitai tu tadi tau mujur manah ari ke udah. Meka nya kena pai laban kitai dulu suba ne sigi chukup chukup bepanggai ba burung lebuh kitai mindah ke kia laban enti kitai enda Nama nya tadi enda nemu pasal burung tauka kitai tu tadi enda peduli ke burung enti iya dulu kelia nya tau pulai ke penusah kitai ne pia. Nyadi naka ke diatu kitai tu tadi nyau mayuh pengarap bukai pengarap Kristian pengarap Islam nya tadi nya nyu chara diri empu lah. Chara ke baru. Tang, utai tu disebut munyi ku tadi awak ke bisi dikenang engka pegila lusa bala nembiak rebak baru deka mansik daya idup kitai Iban, adat asal kitai Iban dulu kelia, chara kitai ngidup kediri empu awak ke kitai likun gerai nyamai lantang senang chelap ba nguan menua. Enda pia peh? Enda pia. Okey, nya aja ari aku ngapai sekali tu bekenang ka chara kitai ngintu burung nitar. Nya aja, terima kasih. Share, like, komen ngagai YouTube kita tu. Terima kasih.